o tu tu ma chuan Beryl van nei sangi Miss Beryl voina thu soi kan ngai thale dor ani angai thlang nom hle thin ani ani thu soi hi athiam sia thu soi hi chuwang chuan uluk takin kan ngai thlayang Deputy Speaker Kalome ei pathian hruaina le ven himna in kan budget session a kan sitting hnung ber kan lo thleng ta a pathian nena tharin lom thu kan soyenga tin he muna kan omve theina chan aizo south 3 kan bial mi puite chunga nangma kal tlangin atharin lom thu ka soi le ani e voina hian an chiar lok du kan ya Deputy Speaker ri phalna in kan CM zom takle Finance Minister ni bokina budget speech a tun lai khovela hian mi pale mei che intluk plan na sarkari na ngai poimo hle a chuwangin tun trum budget a hian a voi khanna atan gender budget statement po kan phartel don ani ti in gender budget statement aron pharta ani a tin rorel na insanga mei chia pathum arwala kan om trum alo ni boknen a fu len ka sia a heng awang hian lom thu kan soi masa a chuti rualin chanrang rang awangin India rama 35-year plan a hlo chama kumsang kha zakwa somruk paruka tanga somruk le pakwa inkara khan plan holiday te po lo puan ani to a khatiang te India ram pum poina kan ma chon thei chuan kan se ta hian year of consolidation hi puang lo ta ila kan ma chon ve palang ti a hlo oma chuwang chuan kan sum din mun bi chian na in en chian na le in ren chem na hun a bul kan han trana sarkar kumthar kan han tran thei hi a fin thlakin ka ria a kan chief minister chunga lom thu ka soi du ani chuan demand number pakuana le som le palina hi soi pol lo thei ani lova hi kan soi mayanga finance minister pulal du oma demand ani a kan state in rail bol na lai mu tak chu kan riat angin finance department le planning and program implementation te khoi hi ani lo thei lova an na chak theinan officer le staff do kan tam tak pal tlang ngai thin hi ti tlem ni se ti in du thu kan lo sam ve thina chanchu kan riat ve china po Deputy Speaker Arunachal Pradesh sarkar te po in hun khata an lo chhun fina finance le planning department te an lo chhun fina ti chuan ol sam jok le zang khai zokin asap tongin a shortcut jok te po in thilan local pui to thina chu tiang ang te po chu kan rama hian ti ve thei ani em ti te zo na zo pa le suggestion siam pa in kan tar lang ani tin kan ria thewangin central sarkara planning commission ti top ani nuwa hey niti ayog kan andina kan neya kan mang chawani a niti ayog deu hianin kan state planning board te po hi revamp pa state planning and finance board tia hathlaka a layer thuilu tu kaltlang lova ate state planning process anga sum le pai in enkol na mun khata kalpui ani chuan hun le tha le sum hemi tha le zung le in ron ton na tam taka hi atlem pha thein kan ringa chungte po chu kan hantar lang ve ni sela Deputy Speaker hey ma son na thok tu department ten concurrence kan ti te approval kan ti te permission kan ti le asang sang la tura an tlan kwal na kong thui lu tu khi ti toidan om se ti kha war deuh lekin kan soi ni sela e chu tiang ani chon kum khat chungin tun aya tamle zwali na te po kan tho the adin omani chuba ka ma son na thok tu align department te intersector le interdepartmental issue an nei hianin department pahnia an tlan kwal siam te alo ngai thina heng te po hi department pakhata ti fel mai thei ani em ti te azang khai zong le a ol sam zonga digital asia to kan ni awangin chutiang zonga malang na te om se kan tia changtu minister po in min lo shiat pui sela a tha ome chutiang kan ti ni chuan kan ram ma so na hian bungthar akai nge kan be se ya timely completion of projects kan ti chin kan soi cham chi kan hlado kan cham chin te po hian in om zia nei pha kan ringa kan be se ani chuan point dang le chuan a en dik tu tur te hi ana thok tu a hian an tang tlat thin hi a fel hlel deuin ka ria a kan ma son na tho dan tu ro man na e planning ti tur an oma tin a en zui tu a bo zui tu te a monitoring le evaluation anom le a an mo phurna hianin low in concentrate sela department hi an mandate a hian low omin low thok mai sela chu kan ram hian a chhor zokin kan ringa chu tiang ani lova kan tho ko pa kan in po ko hian ma son na hi atlem hian ati thuan opin ati muang thin din alanga du thu sama pheichon hemi state sarkar flagship program te po hi dedicated board anemo agency ang te po hi omta sela chung te chon lo en zui sela hei aya sak chol le ngam pel de wa darli ngam pel kan soi chum zom le zel donem kan ti da pa ngai nga le chan ve ole soi chum zom ole
deputy speaker kalome tun aya chakle zwala dedicated board kan nei ni chuan ma kan laga flagship program ti lotlin konga po sarkar in ke pen ngei thei kan ring ani it's one Minister Pula Ning Love Mar demand sports demand number somni panina sports and youth services he can soi velo kanga hey smart city project atanga siam khel mall kha kan soina sa hun masalama khanin minister ngei po hian zo na achanga chuan mun sang sang bial sang sanga malakna an soya khanin kan bial chunga mun pakhat so tarla nala nivelova minister in remati chuan hei hi a wine up na khongain ron tar lang theise limena son field siam mekani a so ta son kashiat solo chuan bible cherukle noi somnga le pakwa sanction ani a ti chuan a field so tia han tlan thoka en mai hian field puitlinga kan soi standard size kan soi ta ka kha atlin che mot zona oma chungchu min en puin min alo shito mt tele atlin lo chuan revised thei ani em malakna a om to mt kha ka zona ani a voina hian min chana min shia tir ngei po ka phut tlatani tin deputy speaker it should line ni boka isoi ve thei bok si lawa ke ma hian in bial lam kan soi telanga kolasi bial lama khwan pupc zoram sang lena football playground te le nula remsiami hockey playground tur te po I lo donate to ani ti te kan ria a chuan mun ma thatak an neya hamaro chu khang kha engchin nge kalpui ani kan minister hian khongai takin remati chuan min chang sela ti hlotlin ani don to mt lai kha I should line kan lo soi sak kan lo zo sak che ani chuan ila soi thaberin ka ria vale kalome demand number pasarina hian excise and narcotics chungchang hi kan sei vele lokanga hey sarkar in nasa zoka rilo do tura waisen takake apen chunzom hi alomom ka ti minister po fak oma department changtu te pon fak om thokte jongsong pon fak om hle a chuti rol chon excise and narcotics department hi department no pang tak nima sela state chunga zule rilo kai khwa khirna dan ndnps act te mlp act te kengko tu ania nodal department ania ta chuanin na thok tu in dailo na ten ichin laman soi to a figure hi kan tar lang vereng renganga enforcement staff zanga somkwa pakwa omin post lu chu zali somthum pakhat vacant post sa za somni le pariat ani a state chunga district shang khozol sai tu le na thial ti lowa chuan district office te station te an neya heng office an nei zinga hian aizol mami le long tlaya manchoin mi in anlo ho mek ani a chutiang te chun din mun ani wangin kan minister in asiat pui chu ka ringa ma lak theini sela staff in dailo na te po hi theito pin bo zui ni se ti in kan han soi ve ni selatin lir theile lir thei phei chu an le na hi alo rei to tlang puyatin ral thom le man ro hi soi moi lo nem ka hretsi alova ani hi ruilo ron tollu tu te zuya kutwar pal theile nunna chan pal thei din huna ding an ni awangin hemikonga po hian thuam chak deuh lek te po a thome the chuan pu deputy speaker helai te hi kan soile lokanga hei ndnps act kan soyang khan mizoram in sang kha chukwa somkwa pahnia nodal department atana notify to a chuda chuanin ruihlo kan man te atiral dan tur a seizure a storage te a sampling and disposal kan ti rule sang ni le somni pahni te po oma lai kan soidu chu khotlanga klom ngai tak tak thanem ngai kan ram pasal tha ngo te pol sang ten ma an la a rui lo an do thina ni hemi konga hian dan chunga zel ma kan lak lo chuan nakin zela po tu te mohan suak swal deu te dan theve tho si te na klom ngai pol te an lo khin pal te le nge mo dan manga an chunga mala ngai ang chi te ompal ka hlawa wangin heng konga hian klom ngai pol sang te po hian he ndps Caesar storage sampling le disposal rules among hian ma lo la zel sela ti kha ngen na toy te nang makal tlangin kan siamani the chuan kan rama rui lo kan do na sa chuti rolin aron lut ring thowa hewang hian mani lo ka kan soi zel to chungchang po kan soya ndnps hian dan dik tak le chak zo ka case an dispose zung chuan kan zel te po khu az lo tholin lo zia om thei don ani ti te po kha kan tar lang le ni se ka huna zo tre pin ka sia let's day hi atom nan kan soile lo ka demand number som ni le pariat na
skills development hi warzo ka kalpui ni se ati laia kha suggestion ani a chuan hi state danga te chuanin sarkar hianin skills development fund te po lo da thin niom takania kan hanzir vel na hian atuna hian kan theilawa alarem chang lawani po in achang tu minister in a shethova nakin lama kan sarkar sumdin mun thatzo khuna te po khang te kha kalpui ve thei ni sela alom omdon le ani chuan india sarkarin technical intern training program antia hi TITP antimaya emiatan hian MOU an sign pui ramte kan thalai te hi ul samzo ka kan kal zung theinan heng language zirna tong zirna IELTS kan ti te Japanese German tong le tong sang ramina alo required ang zel te kha zirna hi kalpui theini selalom omdon le in ka shia a state skill development authority te po hi nei ve thei achak omta a state skill program mu mal zok le kan khotlang le nun phung mila training le thiamna kan in pe ka kan in zirtir chwa po hi a hun to le ani le ka huna zova ka bo pel lawanga he kan chief finance minister nibok le sports and youth department the excise and narcotics less day department sang to minister the demand he kan ramtan mason na thlen tu tak tak ani theinan pas ngei turin ka thope kalome